ในเว็บไซต์ Candor คุณจะสามารถเข้าถึงชุดเครื่องมือ Candor ซึ่งมี 8 โมดูลที่แตกต่างกัน แต่ละโมดูลมีสไลด์ PowerPoint ประกอบ และมีบันทึกของวิทยากร บางโมดูลยังมีทรัพยากรเครื่องมือหรือวิดีโอด้วย ตอนนี้เราจะแสดงวิดีโอความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Candor I have a beautiful blonde hair, blue-eyed 9-year-old daughter who is a quirky little girl, contagious laugh, funny, avid reader, and she was a blooming artist and an athlete, and she's no longer with me anymore. She died of medical errors. She got a hospital-acquired infection. She was a classic case of failure to rescue, where all the signs were there and that she was deteriorating and no one did anything. At any one time, 1 in 25 hospitalized patients has a healthcare-associated infection, or HAI. About 75,000 hospital patients with HAIs died during their hospitalization. In the case of Carol's daughter, Alyssa, the hospital's response was less than optimal. She was in a teaching institution where the fear of hierarchy was there and the resident didn't go up the chain of command. The organization where she died shut down on me. They wouldn't talk about what happened. They would not give me her medical records. It took the organization where she died 3 years, 7 months, and 28 days to have a conversation with me. The current system doesn't work well for patients or providers or hospitals. When harm occurs, the strong tendency for hospitals is to disclose as little as possible about what's happening. For Dr. Heather Farley, being forced into silence in another case made her question her ability as a healthcare provider and nearly ended her career as an emergency room physician. I remember the day really clearly, even though it's several years ago now. I remember what she looked like. I remember the sound of her voice. She came in saying that she was having some palpitations. And it's a very frequent complaint that we see in the emergency department. Did a full physical exam, and we put her on the monitor, and we did a whole bunch of blood work on her, an EKG, X-ray, pretty thorough workup. And by the time that I saw her, she wasn't having any symptoms at the time. I discharged her, and I didn't think anything more about it until the next day. The patient went into cardiac arrest on the drive home from the hospital. She was resuscitated and admitted to the intensive care unit. I was sitting in my office, checking my email, and my administrative assistant called across the hall and said, "Hey, did you know that patient that you saw yesterday? She ended up coming back in." And my heart sank. Dr. Farley's first instinct was to visit the patient in the ICU and talk with her family. And everybody that I talked to said, I don't think it's a good idea if you talk to the family. And I just wanted to tell them what I knew, and because I knew that they were suffering and I knew they had questions, and I just wanted to reach out to them, but I never got the opportunity to talk to them, which is something that I regret to this day. The patient later died in the hospital. Several months later, I was notified that I was being sued, which is the first time that had happened in my career. I know that I'm a good person, and I care about my patients, and I work hard. And to have someone there accusing you of not caring, of being a bad physician, of being incompetent, it just strikes so deeply. Most emergency physicians, there's a high percentage that are sued at some point in their career. I knew it was probably inevitable, but it doesn't make it any easier. Traditionally, when harm has occurred, the first reaction is to deny responsibility and defend vigorously. When we talk about deny and defend, we talk about a whole paradigm of responding to patient injuries or unanticipated clinical outcomes that has historically, and literally for decades now, been given over to the legal profession. Culturally, we have several generations of physicians now who believe in patient autonomy and who believe in things like informed consent. If one should and under law must tell a patient about the risks of what might happen to them,
Don't you think we should tell patients about what actually did happen to them? I had been 22 years in the trenches knowing that I had fought battles that I didn't need to be fighting. I was running up defense costs, I was dragging it out for a couple of years, and then we were settling cases on the courthouse steps. Research funded by the Agency for Healthcare Research and Quality has shown that communication resolution programs and achieved some pretty remarkable results. An ARC-funded grantee saw about a 50% reduction in claims and lawsuits, and big increases in satisfaction from both patients and providers. This program resulted in a 22% decline in malpractice premiums for the hospital and saved Medicare and Medicaid $3 million annually. It's very important both to try to figure out how to improve the process of what happens after harm occurs, and even more important, to try to figure out how to reduce harm to begin with. And it is clear from the evidence that we have generated that the implementation of communication resolution programs can be successful in achieving both of these goals. Communication and Optimal Resolution Process, or CANDOR. The CANDOR process is a simple plan, and hospitals should have it ready to go whenever a patient is harmed during a stay. First, provide emotional first aid immediately to the patient, the family, and the caregiver, and maintain communications with them as your understanding of the cause of that harm event grows. Learn to prevent similar events from happening in the future. And finally, make things right with the patient and explain what you're doing to ensure that care will be safer for future patients as a result of this experience. The topic of resolution is integral to the entire idea of this model. Resolution is a proxy, and it's not always money. It sometimes speaks to our credibility. It sometimes speaks to how earnest we are in terms of an apology. It tends to help people find justice in the whole approach. One of the misconceptions about the CANDOR process is that it's just a big mea culpa every time something goes wrong. The real truth of this approach has little to do with the malpractice part of it. It has everything to do with reconnecting a sense of accountability for the clinical outcomes that we have. At its core, it is literally as simple as saying we're not going to push things to lawyers when we haven't exhausted the notion that maybe there's a clinical explanation, maybe this is way more important to the key mission of healthcare in general. When patients have been harmed during a hospital stay, we can't always undo the harm that's occurred, but we can change the way we respond. CANDOR urges transparency from the beginning, teaching providers to be honest to rebuild trust. In every hospital system, there's at least 3 different parts to the equation of resolution. There's the folks in the trenches who have to deal on a very personal level with patients' expectations, both for the sharing of information and at some point for compensation. But there's typically an insurance office or sometimes a commercial insurer. And then there's the legal office, the folks who have to pick up the pieces if the effort at pre-suit litigation doesn't work. In order to employ this model in a sensible way and in its most effective way, there must be trust between all 3 components. I think our healthcare system is largely designed now, rightfully so, to continuously improve, and prompt and early communication certainly helps to do that. It reduces the worry, it reduces the concern of the patients and their family. We anticipate that this learning will continue and the program will evolve and will benefit from the experiences of certainly the medical professional liability community and all those they insure. I think it is transformative for healthcare organizations. It engages the patient and the family early on. It doesn't regard error disclosure as a single event, but instead it opens a conversation. The only way for an organization to learn is to show the failures and say, we are fallible, but we're going to learn about this, we're going to tell you about it, so that all of us together can make the system better. The CANDOR process is a wonderful entree to meaningful quality improvement, to healing the caregivers when bad things happen. One error is too many.
and its impact on the patient and loved ones can be devastating. Health professionals involved in an event that harms a patient often experience many emotions. I was just so ashamed of what had happened and how I was feeling. One of the main pieces of candor is care for the caregiver. When I did finally tell my boss what I was dealing with, it was a very cathartic experience, and he was very, very supportive. The implementation of these programs requires culture change. It requires a change in how people within the hospital identify errors, communicate errors. ARC's goal in this project is to create the tools and the infrastructure to allow a broad array of hospitals to be successful in implementing communication resolution programs. I think the most simple but powerful thing that I can say to people who are entertaining this idea but are afraid: don't be afraid. Don't forget why you came into healthcare, whether you're a lawyer or whether you're a doctor or a nurse in the trenches. Move forward in this approach with the confidence that the greater rewards will more than offset any fear that you have in trying it. Start small, build confidence and build expertise in this space. The real truth is that this approach taps such basic human needs that it works in Tokyo, it works in London, it works in Stockholm, and it will work everywhere in this country. Just don't be afraid. แผนความเป็นผู้นำเพื่อสร้างวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยในองค์กรด้านสาธารณสุขของคุณผู้นำจะต้องดำเนินการสิ่งที่สำคัญเหล่านี้ผู้กำกับดูแลและผู้นำของผู้บริหารระดับอาวุโสจะต้องมุ่งมั่นในการเรียนรู้เกี่ยวกับช่องว่างของประสิทธิภาพในองค์กรของคุณผู้นำอาวุโสไม่สามารถทำเพียงแค่สั่งการเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วยพวกเขาจะต้องเป็นเจ้าของมันด้วยผู้นำต้องมั่นใจว่าข้อมูลที่จำเป็นในการขับเคลื่อนการปรับปรุงสามารถเข้าถึงได้ง่ายและง่ายต่อการจัดการคณะกรรมการบอร์ดบริหารของคุณจะต้องเน้นย้ำถึงความปลอดภัยและคุณภาพและไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการเงินและกลยุทธ์เท่านั้นการวิจัยพบว่าผลลัพธ์การรักษาของผู้ป่วยจะแย่ลงเมื่อบอร์ดบริหารไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกผู้บริหารระดับอาวุโสและผู้นำด้านความปลอดภัยและทางคลินิกจะต้องปิดช่องว่างระหว่างประสิทธิภาพของพวกเขาโดยการดำเนินการเชิงรุกแผนปฏิบัติงานวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยที่ครอบคลุมผู้นำด้านสาธารณสุขคลินิกความปลอดภัยจะต้องแสดงความมุ่งมั่นผ่านการปฏิบัติงานผู้นำด้านสาธารณสุขจะต้องสนับสนุนแผนการปฏิบัติงานขององค์กรของคุณผู้นำมีหลายประเภทภายในองค์กรด้านสาธารณสุขและสำหรับกระบวนการปรับปรุงให้ประสบความสำเร็จความเป็นผู้นำความมุ่งมั่นเป็นสิ่งจำเป็นในทุกระดับคณะกรรมการผู้นำอาวุโสผู้นำระดับอาวุโสแพทย์หัวหน้าภาควิชาเภสัชศาสตร์และพยาบาลผู้จัดการหัวหน้าหน่วยและผู้สนับสนุนผู้ป่วยล้วนมีบทบาทสำคัญและจำเป็นต้องมีส่วนร่วมในพฤติกรรมเฉพาะในการสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่สามารถให้การดูแลที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยการแสดงความรับผิดชอบและประสิทธิภาพร่วมกันจะต้องมีการให้คุณค่าและสะท้อนให้เห็นในแผนการชดเชยรายละเอียดของงานและทบทวนผลการดำเนินงานประจำปีเพื่อให้ตรงกับผู้นำมีความรับผิดชอบส่วนตัวต่อผลลัพธ์ใช้เรื่องราวของผู้ป่วยในรูปแบบการเขียนและวิดีโอเพื่อระบุช่องว่างและสร้างแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงของตัวพนักงานการเปลี่ยนการจัดการถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่คุณต้องรวมไว้เพื่อรักษาระดับการปรับปรุงใดๆเครื่องมือการจัดการการเปลี่ยนแปลงช่วยเตรียมความพร้อมและสนับสนุนบุคคลและทีมงานเพื่อให้พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงองค์กรได้ตัวอย่างเช่นเริ่มต้นด้วยการตรวจเยี่ยมความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยกลุ่มสหวิชาชีพผู้นำแผนกแพทย์เภสัชกรพยาบาลและอื่นๆเพื่อช่วยเสริมสร้างและปรับปรุงการดูแลความปลอดภัยของผู้ป่วยตระหนักถึงความต้องการและความคิดของบุคคลผู้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการและผู้มีหน้าที่ในการดำเนินการและคงแนวทางการแก้ปัญหาใหม่เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างการยอมรับและความรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงวิธีแก้ปัญหาทางเทคนิคโดยปราศจากการยอมรับเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงจะไม่ประสบความสำเร็จสร้างกลยุทธ์สำหรับการยอมรับและ
ความรับผิดชอบของการริเริ่มการเปลี่ยนแปลงจะเพิ่มโอกาสของความสำเร็จและความยั่งยืนเป็นอย่างมากแผนการปฏิบัติงานองค์ประกอบทั้ง 5 ประการของวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยมีความจำเป็นต่อการได้รับความไว้วางใจที่สูง 1. สร้างความเชื่อมั่นผู้นำระดับอาวุโสและแพทย์เช่นเดียวกันผู้นำเภสัชกรและพยาบาลสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่มีความเชื่อมั่นในหมู่พนักงานทุกคนโดยการสร้างแบบจำลองพฤติกรรมที่เหมาะสมและสนับสนุนความพยายามในการหยุดพฤติกรรมข่มขู่การดำเนินการของคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ป่วยและครอบครัวที่มีความกระตือรือร้นกับคณะกรรมการปกครองและคณะกรรมการดูแลที่เกี่ยวข้องสร้างและรักษาสภาพแวดล้อมที่ทำให้พนักงานรู้สึกปลอดภัยในการรายงานปัญหาและเหตุการณ์ที่เกือบจะพลาดเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะไปถึงตัวผู้ป่วยได้สร้างความปลอดภัยด้านจิตใจให้กับพนักงาน 2. ตรวจสอบความรับผิดชอบมีเครื่องแบบมีกระบวนการที่เป็นระเบียบเท่าเทียมกันและโปร่งใสทั่วทั้งองค์กรตรวจสอบให้แน่ใจว่าพนักงานรับรู้และปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบร่วมกันเพื่อรักษาวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยนำนโยบายส่งเสริมการให้ข้อมูลไปทบทวนโดยผู้ทรงคุณวุฒิและหน่วยทรัพยากรบุคคล 3. ระบุสภาวะที่ไม่ปลอดภัยมีส่วนร่วมและจัดเตรียมเครื่องมือให้เพื่อนร่วมงานแนวหน้าโครงสร้างและการสนับสนุนการระบุและจัดเก็บกับข้อกังวลด้านความปลอดภัยตามหน่วยผ่านการใช้โปรแกรมส่งเสริมให้พนักงานพูดเพื่อความปลอดภัยและรับรู้และรายงานสภาวะที่ไม่ปลอดภัยและการปฏิบัติก่อนที่จะเกิดอันตรายต่อผู้ป่วยได้ส่งเสริมการรายงานเหตุการณ์เกือบพลาด 4. เสริมความแข็งแรงของระบบใช้ระบบการรายงานที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพเพื่อให้พนักงานรายงานความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของอุบัติการณ์และเหตุการณ์เกือบพลาดมันควรจะเข้าถึงได้สำหรับทุกคนใช้งานง่ายและไม่ควรลงโทษผู้ที่รายงานแบ่งปันข้อมูลการสื่อสารการรายงานโครงสร้างอย่างเปิดเผยเพื่อแบ่งความกังวลให้หัวหน้ารวบรวมและตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุทั่วไปที่พบได้บ่อยเมื่อสืบสวนเหตุการณ์อันตรายและเหตุการณ์ที่เกือบพลาดเพื่อใช้มันเพื่อระบุว่าระบบใดจำเป็นต้องมีการปรับปรุงกระบวนการมากที่สุด 5. ประเมินและปรับปรุงวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องตระหนักว่าพนักงานและผู้ให้บริการไม่กระทำผิดโดยเจตนาและข้อผิดพลาดส่วนใหญ่เป็นความล้มเหลวของระบบและกระบวนการที่มีความซับซ้อนรักษาไว้ซึ่งการไม่ลงโทษไม่ตำหนิแต่ต้องรับผิดชอบปรัชญาภายในมาตรฐานที่ระบุไว้ขององค์กรของคุณทำให้ชัดเจนว่าทั้งผู้ป่วยและเหตุการณ์ของคนทำงานและอุบัติการณ์สามารถป้องกันได้เริ่มต้นโปรแกรมส่งเสริมการรายงานเหตุการณ์อันตรายเพื่อเพิ่มการตรวจพบเหตุการณ์เหล่านี้ได้มากขึ้นการวัดผลลัพธ์ความปลอดภัยไม่ใช่แค่การไม่มีเหตุการณ์เท่านั้นมันคือการมีกระบวนการที่ยืดหยุ่นในหลายภาคส่วนบทสรุปความปลอดภัยของผู้ป่วยที่สามารถนำไปปฏิบัติได้นี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเชื่อมั่นในการสื่อสารและการใช้ระบบการรายงานผลเพื่อการเรียนรู้ขององค์กรเราพูดถึงความสำคัญของการรายงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์การส่งเสริมการรายงานเหตุการณ์อันตรายและมีความปลอดภัยของข้อมูลดิบและความต้องการข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลเพื่อให้เป็นเชิงรุกและระบุเงื่อนไขตั้งต้นและพฤติกรรมควรพิจารณาตัวชี้วัดอื่นๆเช่นการมีส่วนร่วมของพนักงานซึ่งรายงานเป็นกลุ่มตัวอย่างเช่นเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่รายงานอุบัติการณ์รายงานเหตุการณ์อันตรายในแต่ละเดือนการรายงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์ตัวอย่างเช่นอัตราส่วนของรายงานความรุนแรงต่ำเทียบกับความรุนแรงสูงข้อเสนอแนะที่ให้กับผู้ริเริ่มตัวอย่างเช่นเปอร์เซ็นต์รายงานการแสดงความคิดเห็นของข้อเสนอแนะส่วนบุคคลหรือการรายงานแนวโน้มของกลุ่มมีการปรับปรุงตัวอย่างเช่นเวลาที่ผ่านไปนับตั้งแต่การรายงานเหตุการณ์ครั้งล่าสุดและสำรวจคะแนนเปรียบเทียบกับการสำรวจด้านวัฒนธรรมครั้งล่าสุดการฝึกอบรมวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยสำหรับพนักงานทุกคนอย่างเสร็จสมบูรณ์ตัวอย่างเช่นเปอร์เซ็นต์การจ้างงานใหม่หลังการฝึกอบรมหลักเสร็จสมบูรณ์การทบทวนกรณีศึกษาและอื่นๆอัตราเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยร้ายแรงอัตราของเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยที่ร้ายแรงต่อ 10,000 วันที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแบบปรับแล้วเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยร้ายแรงส่งผลให้เกิดอันตรายตั้งแต่ระดับอันตรายปานกลางถึงรุนแรงหรือเสียชีวิตตัวเศษจำนวนผู้ป่วยที่มีเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยร้ายแรงตัวส่วนจำนวนวันที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแบบปรับแล้วโดยทั่วไปอัตรานี้จะแสดงเป็นจำนวนเหตุการณ์ต่อ 10,000 วันที่ผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลแบบปรับแล้ว
หากคุณต้องการวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้เข้าเว็บไซต์มูลนิธิการเคลื่อนไหวด้านความปลอดภัยของผู้ป่วยคุณจะพบกับบล็อกวิดีโอและแหล่งข้อมูลอื่นๆอีกมากมายเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้จากโครงการและเพื่อให้ความช่วยเหลือองค์การต่างๆในการบูรณาการแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดเข้ากับกระบวนการที่มีอยู่ก่อนจะจบในส่วนนี้เราแสดงวิดีโอเรื่องราวของคนไข้แกลนท์วิสเชอร์ในการจัดการกับการสื่อสารแบบ hand off และการใส่และการตรวจความถูกต้องของสายให้อาหารทางจมูกWhen I was 18 weeks pregnant, they discovered he actually had a heart defect. And so we knew when he was born he would be going into heart surgery. It was a big sense of relief when they said, he did great. The nurse went to put in a feeding tube and put it in through his nose, and she started to struggle, and his color seemed to be, he seemed paler, and he started blowing bubbles. And when we brought it up to the nurse, she came in and looked at him and just said, well, he's just a fussy baby. I did tell her that, the nurse previously struggled and had to put it under x-ray. And I felt a little dismissed when she was telling me, well, I've done this for 20 years and it should be fine. Right before she starts to do this, we tell her, hey, his lips are turning blue. She finishes what she's doing and getting the feed and then starts to look, and he starts blowing lots of bubbles. And at this point, she hits the call light. And then she looked at me and she says, I need you to run out in the hall and ask for help. And so I ran out in the hall and I screamed, my son is turning blue, I need help. And I think there was probably over 20 people surrounding his bed, doing everything they could. And then at 9 o'clock, or a little bit after, I hear the doctor call. She says, we're gonna call it. He's passed away. Right there, you just break down. This isn't supposed to happen. He was doing so well. They said he was going home in a couple days. What happened? Grant, unfortunately, had a cardiopulmonary arrest because the tube was in his lung and not in his stomach. And his lungs got filled with formula. And we attempted to resuscitate Grant, and unfortunately, we lost him. Patient safety is what helps to drive our practice. What is the best for the patient? What is the safest for the patient? And are we doing our best for our patients and our families when we're taking care of them? Through our study, we've discovered there are probably at least 25% of children that are at risk of a misplaced feeding tube. And something needs to be done about it. Deanna has, taken that by the scruff of the neck and have turned it into amazing things. The work that Deanna has done both here inside Children's as well as nationally as an advocate, in particular around the processes related to placing NG tubes, has been extraordinary. Because of our change to the policy, we were able to prevent further harm on these patients. It's that maintaining, and it's really making our nurses, our physicians, and realizing we should not consider this a benign procedure, and that if you ever have doubt with that tube, it's okay to take it out, and it's okay to raise concern and speak up. Maybe if that one nurse had stopped and didn't put that last feed, maybe there would have been enough time to resuscitate Grant and that he'd be with us today. I'll never know. But maybe if she had paused and listened to us, maybe he would have. I see that parents appreciate that. And a lot of times parents will say to us, we're not happy about what happened, but we're very thankful that you were honest with us. Having that trusting, transparent relationship is the key to having good care of anybody, whether it be a child, a family, or an adult. No one comes to work wanting to harm any patient or family, but it calls us to do better. And I really feel this work has really highlighted that in our institution, is we knew that we could do better.